L'enfant au miroir. Alors Zarathustra retourna dans les montagnes et dans la solitude de sa caverne pour se dérober aux hommes, pareil au semeur qui, après avoir répandu sa graine dans les sillons, attend que la semence lève. Mais son âme s'emplit d'impatience et du désir de ceux qu'il aimait, car elle avait encore beaucoup de choses à leur donner. Or voici la chose la plus difficile. Fermer par amour la main ouverte et garder la pudeur en donnant. Ainsi s'écoulèrent pour le solitaire des mois et des années. Mais sa sagesse grandissait et elle le faisait souffrir par sa plénitude. Un matin, cependant, réveillé avant l'aurore, il se mit à réfléchir longtemps, étendu sur sa couche, et finit par dire à son cœur: « Pourquoi me suis-je tant effrayé dans mon rêve? Et par quoi ai-je été réveillé? Un enfant qui portait un miroir ne s'est-il pas approché de moi? » « Ô Zarathustra, me disait l'enfant, regarde-toi dans la glace. » Mais lorsque j'ai regardé dans le miroir, j'ai poussé un cri et mon cœur s'est ébranlé, car ce n'était pas moi que j'y avais vu, mais la face grimaçante et le rire sarcastique d'un démon. En vérité, je comprends trop bien le sens et l'avertissement du rêve. Ma doctrine est en danger. L'ivraie veut s'appeler froment. Mes ennemis sont devenus puissants et ils ont défiguré l'image de ma doctrine, en sorte que mes préférés ont eu honte des présents que je leur ai faits. J'ai perdu mes amis. L'heure est venue de chercher ceux que j'ai perdus. En prononçant ces mots, Zarathustra se leva en sursaut, non comme quelqu'un qui est angoissé par la peur, mais plutôt comme un visionnaire et une barde dont s'empare l'esprit. Étonné, son aigle et son serpent regardèrent de son côté, car, semblable à l'aurore, un bonheur prochain reposait sur son visage. « Que m'est-il donc arrivé, ô mes animaux ?» dit Zarathustra. « Ne suis-je pas transformé? La félicité n'est-elle pas venue pour moi comme une tempête? Mon bonheur est fou, il ne dira que des folies. Il est trop jeune encore, ayons donc patience avec lui. Je suis meurtri par mon bonheur. Que tous ceux qui souffrent soient mes médecins. Je puis redescendre auprès de mes amis et aussi auprès de mes ennemis. Zarathustra peut de nouveau parler, répandre et faire du bien à ses bien-aimés. Mon impatient amour déborde comme un torrent, s'écoulant des hauteurs dans les profondeurs, du lever au couchant. Mon âme bouillonne dans les vallées, quittant les montagnes silencieuses et les orages de la douleur. J'ai trop longtemps langui et regardé dans le lointain. Trop longtemps la solitude m'a possédé. Ainsi j'ai désappris le silence. Je suis devenu tout entier tel une bouche et tel le mugissement d'une rivière qui jaillit des hauts rochers. Je veux précipiter mes paroles dans les vallées, et que le fleuve de mon amour coule à travers les voies impraticables. Comment un fleuve ne trouverait-il pas enfin le chemin de la mer? Il y a bien un lac en moi, un lac solitaire qui se suffit à lui-même. Mais le torrent de mon amour l'entraîne avec lui vers la plaine jusqu'à la mer. Je suis des voix nouvelles, et il me vient un langage nouveau. Pareil à tous les créateurs, je fus fatigué des langues anciennes. Mon esprit ne veut plus courir sur des semelles usées. Tout langage parle trop lentement pour moi. Je saute dans ton carrosse, tempête, et toi aussi, je veux encore te fouetter de ma malice. Je veux passer sur de vastes mers, comme une exclamation ou un cri de joie, jusqu'à ce que je trouve les îles bienheureuses où demeurent mes amis. Et mes amis parmi eux, et mes ennemis parmi eux. Comme j'aime maintenant chacun de ceux à qui je puis parler, mes ennemis eux aussi contribuent à ma félicité. Et quand je veux monter sur mon coursier le plus fougueux, c'est ma lance qui m'y aide le mieux. Elle est toujours prête à seconder mon pied. La lance dont je menace mes ennemis, combien je rends grâce à mes ennemis de pouvoir enfin la jeter. Trop grande était l'impatience de mon nuage. Parmi les rires des éclairs, je veux lancer dans les profondeurs des frissons de grêle. Formidable se soulèvera ma poitrine.
Formidable, elle soufflera sa tempête sur les montagnes. C'est ainsi qu'elle sera soulagée. En vérité, mon bonheur et ma liberté s'élancent pareil à une tempête. Mais je veux que mes ennemis se figurent que c'est l'esprit du mal qui fait rage au-dessus de leur tête. Oui, vous aussi, mes amis, vous serez frappés d'effroi devant ma sagesse sauvage, et peut-être fuirez-vous devant elle, tout comme mes ennemis. Hélas, que ne saurais-je vous rappeler avec des flûtes de berger? Que ma lionne sagesse apprenne à rugir avec tendresse. Nous avons appris tant de choses ensemble. Ma sagesse sauvage a été fécondée sur les montagnes solitaires. Sur les pierres arides, elle enfanta la plus jeune de ses petits. Maintenant, dans sa folie, elle parcourt le désert stérile à la recherche des moelles pelouses. Ma vieille sagesse sauvage. C'est sur la molle pelouse de vos cœurs, mes amis, sur votre amour qu'elle aimerait abriter ce qu'elle a de plus cher. Ainsi parlait Zarathustra.